E awe den oranan di merdia e mayornan di Luna tabatin reunion ku AZV. Ayera nochi e mama a haña informashon ku e spesialistanan i AZV a tuma un desishon. Despues ku a reuní ku AZV i a firma algun papel, alabes mester a kuminsá regla tur dokumento i pasport di e baby pa e ta prepará si e lus bèrdè na Colombia sende. E ultimo e infuus no tabata keda mas di un kaminda. Nan tabata preke dagelijks pa pasa infuus, pa pasa e kuminda ku tabata pasa direct den su ader. Anto ayer anochi no a keda nan nada mas di pone infuus awoki na su kabes. Dus e ta basta si e ta basta inkomodo i no ta happy ku e situashon ku e ta den ke men ègt mester a wòrdu aktua. Di biaha y nos ta contento cu a yega na un decision cu cu nos por sigui verder cune. Baby Luna no ta solamente tin problema cu curason pero multiple problemanan cu ta haci e situacion mas fastioso y delicado. Pero primordialmente na e momentonan aki lo opera su stoma pa e por cuminsa come normal. Awoki loke e mester ta e tratamentu pa e maagvernauwing. Esei ta e e loke mester wòrdu tratá awor. E kurason bèrdat ta un issue di dje ku el a nase kuné, pero e ta hayando su remedi dagelijks, un dosis minimal, i aki un luna kaba nan a bisa nos ku nan ta bai purba pa kit'el pa wak kon e ta bai kuné. Dus eigenlijk e e problema awor akinan ta e maagvernauwing di e ya ku esei e mester wòrdu tratá. Kome normal e lo kome manera e tabata kome promé pasobra e no por kome ful òf bebe ful un bòter manera un baby normal i esei si ta bin dor di su kurason pasobra e ta bebe un tiki i el a kansa. Ke men tur loke pa un mucha normal kaba ta ta kosta un un energia pe ta kost'el extra. Dus p'esei e tin e e sonda tambe hopi hende ta kere ta pa zuurstof etcetera pero no esei ta asina e ta haya e resto di su kuminda ku ta pasa via su stoma pa tur su organonan keda traha manera un persona normal. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. E mama ta spera wou ku e proseso ta kanando ku tur kos keda kla pa asina por biaha pa Colombia.